Tukureeba oburungi bwa Nkore. Haza oburungi bwa Nkore arikubukutsyaho takabaasa kuba entaama, embuzi, ente. No, niturabira omu bantu okubumanya. Twamara kumanya oburungi obwe then tu puraninge twije tutaayaayire Ankore. Haza iwe otakataayayoga, ebirungi ebi omu puroguraamu ebi tubaire nitudisikasingaho n'abaishiki bangye aba abu nyine omu situdiyozi, ningira ngu obe nooteekateeka Noyetebekanisa orikujwara enkaito. Amaziina ninye Vincent Mujinya again kandi omutwe gwaitu ogu turikuza kuba nitu discussingaho n'oburungi bwa Nkore. Nkore habayo ki? Kirungi ki? N'eky'amaani iwe eki oshemereire kubaasa kugira ngu kikureete otaayayeyo. And tikuza kuza hare ka mbaheereze abagyenyi bangye abu naataayisa. Beauty Queens, Miss Tourism contestants aba Ankole region. Ankole region eine districts nyingi munonga, eine Bushenyi, eine Rukungiri, eine Isingiro, eine Mbarara, eine eine Ibanda, eine Sembabure, many many districts. So abaishiki aba abu nyine omu studios buri omwe haine ahu akujwekyera. Haza naaza kuba naatugambira omu bugufu ahu arikuruga kandi n'ekimureeteire yaaza omu competition egi. Kwonka tutakagiire omuri ebyo, reka babanze babaramutsyeho. Reka ntandike n'ogu anyiririire haihi aha, omukyara Hopkins. Banza otugambire amaziina n'ag'orujungu munonga, kwonka kandi obu anyiriire haihi ka agagambe, then tugyende omu maisho. Madam naakwakiira omu program ya Education and Patriotism, turi omu kashonshorekye aka Patriotism, kukunda eihanga ryawe. Kandi nikyo kyakureeta. So tu, banza otugambire eiziina ryawe n'ahu orikuruga. Webare munonga Vincent. Amazina gangye ninye Win Hopkins Ainomujuni kandi ndi omunyasheema ninduga Bugongi Kyamurari. Nyesimbiremu ahabwa Miss Tourism Ankole owa 2023 Kandi nashemererwa kuba ndi omu studio na naimwe eriizooba. Webare munonga twakwakiira aha Sky TV program Nyamurungi the famous education show. Um, hariho this other beauty queen uh, the smile tells it all oba naruga hi kandi ekyamureeta aha niki banza otugambire tureebe reeba oramutsya abakutureeba. Webare munonga Mister Vincent. Amaziina nibanyeta Kankunda Priscilla. Nyesimbireho kuba omwigarwe w'eby'oburambuzi bwa Ankole omwaka 2003, 24. Nashemererwa munonga kuba naimwe hanu. Ok. Districts ziri omu studio zoona zisitami aha eza Western Uganda nazireeta eza Ankole. So iwe yamara kuteekaho TV yaawe yikaikana oreebe oburungi bwa Ankole ahu butuura n'ebirungi ebirimu. Madam twine another beauty queen ningira nomureeba ogwo n'omunyankore wenyini kuruga aha Ankole. So tugambire ahu okuruga haza N'ekyakureeta aha tugyende omu maisho. Webale munonga Mister Vincent and amazina gangye nibanyeta Ainembabazi Isabella ninduga Isingiro Masha nyesimbire ahabwa Miss Tourism Ankole region mbwenu erizooba nituza kugamba aha buhangwa bwa Ankole. Mwebare kureeba Sky TV. Ok ok ningira ngu ebirungi ni bingi. Iwe wamara kuteekaho TV yaawe niinyenda kukugambira ngu noofeerwa bingi eki oraakore eizooba eri iwe kwata remote yaawe otege Sky TV haza otarugaho. Ni bingi ebi turiho nitukureetera. Imwe abarikutuforowinga aha social media handles zaitu kandi hoona district za Ankole obu twazireeta iwe otareebire ekiri omuri Ankole n'enki nogira ngu torikuza kufeerwa? Taho TV yaawe otarugaho nobaasa kutuforowinga aha Facebook, WhatsApp, Twitter, YouTube naho turiho haza obaase kuparticipatinga ninga shi oreebe kandi oyegye n'enki ekiri omuri Ankole. Mbwenu aine amaziina ninye Vincent Mujinya Bwijuka kandi akukutsyaho puroguraamu egi nyamurungi. Beitu niinyenda kukwijutsya ngu puroguraamu egi nesponsoringwa Honarebo Robert Rukari MP wa Mbarara City North. N'okuhitsyaho puroguraamu egi ebaase kukushomesa, ebaase kukureetera ebintu bingi ebiri omu puroguraamu egi. Western Uganda nainga shi Ankole region eine districts nyingi nk'oku naanazikugambiire. Districts ezo of course hariyo ebintu bingi ebirikubaasa kufosinga omuntu yaija kwenda kugira ngu ataayaye omuri Ankole. Twine national parks, twine emigyera, twine enyanja, twine ebitagata n'ebindi hot springs for those of our friends who are watching from other places we have hot springs, we have lakes, we have very many things and these girls are here to tell us more exactly bo what makes them contest about this Miss Tourism. Miss Tourism harimu ki? Nitushangamu ki? Kandi tukabaasa kuganyirwamu tuta itwe nk'abareebi ba Sky TV abarungi? So niinyenda kutandika na Madam Hopkins. Hopkins. Omu bintu byona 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 n'enki ekikureeteire wayesimba aha bwa Miss Tourism Ankole Region? Webare munonga Vincent. Nyesimbire aha bwa Miss Tourism especially Ankole Region ahabw'okuba ndi Omunyankore. Ankole nkurize kuruga ndi omwana. Ankole eboneire, turi abantu barungi. Hati ku okukura nogyenda nomanya ahabwaki ori omu nsi. So the purpose of living gives you an ambition. So nikyo kindetiire nayenda kwesimba bwa Miss Tourism. Niinyenda kuba omwe abakureetera my own home yadevelopinga abantu bagimanya, abantu beitu baboneire kandi na na Ankole eboneire eine very nice places abantu ahu batakumanya. Ensi yoona eriho nereeba Sky TV eshaaha ezi so nenda kumanya kutandikira omuri Sheema aho kuruga up to Mbarara aha ahi turi ni birungi ki iwe eby'okureeba ngu noobaasa kupuromotinga nka tourist attractive attracting features zireetere omuntu kuruga Buganda, kuruga Teso, kuruga Northern Uganda yaija yaataayayira Ankole? Niinyenda tutandikire kuriya omuri Sheema ahu orikuruga. Omuri Sheema hariyo Kitagata Hot Springs, Kitagata Hot Springs niyo murago abantu baaba barwaire skin diseases baaba nibenda emigisha they go there. Haza Kitagata nayo amaizi gaayo nigoosya nigateeka it's a tourism site it is a very beautiful place. Hariyo Kyanjenyi Hills very beautiful hills. Abantu ezi bakubaasa kureeba Buhweju Hills waaza Buhweju then omuri Ankole harimu River Rwizi hariyo Lake Mburo National Park with very beautiful wildlife very birds twine Igongo Culture Center there is a museum Ankole is very beautiful. Tutakagiire aha mu contestant ondiijo waagamba ekitagata waagira ngu kiri omuri Sheema. Yego. Shame ah, no, oh, nibakyaginga sente zingahe okuzayo kandi nakyo nabwo n'obuhangwa ninga n'emizimu by'abacwezi you know tulina okumanya somebody is coming from Buganda and is planning to visit that place ekitagata uh, wagira ngu nikiza it is a murago of, Uga, of Ankole nibakyaginga sente ninga nibatahiramu Abaana, busha Kitagata Hot Springs nibatahiramu busha kandi haboniire. Kwonka nibashashura 2000 za maintenance Like kureeba ka city council yakora ki ya cleaninga baihaho obuveera na n'obucupa obukuba buriho kandi timandwa it's a natural lake it's a very natural lake kwonka nekiza like diseases so Good. people should go there. Good. Hopkins natugambira ngu ekitagata tibakushashuza sente kwonka naiwe kandi woizire manya ngu hariho haine abakukiyonza shashura ezo 2000 zibase kukuyamba naiwe na zibase kuyamba abakukitebeekanisa nabo babaase kukiyonza haza oshange kiri ekiyonjo. Webare munonga. Priscilla, tugambire ah'okuruga kandi n'ebirungi ebiriyo. Why should I visit that place ah'okuruga? Nyowe Priscilla Kankunda ninduga Bushenyi district ndi enzaarwa ya Rwatogo village. Bushenyi hariyo ebintu bingi by'okureeba ebiboniire. Rwatogo village sub county ki? Sub county eri omu Bushenyi municipality. Nsinda municipality yeah. Bushenyi hariyo ebintu bingi by'okureeba omwishiki yaatugambira ekitagata hariyo hotels ziriku ofaringa our African food cuisines hariyo animals nk'ente twine farms nitwenda kworeka abantu ente people should know oburungi buri omu byankore kandi Personally nyowe nyesimbire ahabwa Miss Tourism Ankole ahabw'okugira ngu nyine rukundo aha culture yangye na n'eihanga ryangye and niyo ngyeri yonka ei nkubaasa kukyoreka ndikwekozesa nyowe nka ambassador kushowinga something that I want people to see and that is Ankole really so ekinyemeriizeho kuba omu igarre n'eky'okugira ngu obundi nkaaba able kukozesa my beauty, my face, my persona kworeka ebirungi ebi twine omu Ryankore. Webare munonga Priscilla. Ni bingi munonga abiki aba nibakuba nibatugambira bishi beauty queen contestant contesting for Miss Tourism nitusinziira aha burungi niturugirira aha aha by'okumanya iwe nk'omuntu kuruga Ankole nitubesinga ahari ki nibakuba nibabitugambira beitu reka mbaretere another beauty queen kuruga naruga nkahi? Ekimureetsire niki? Banza otugambire madamu. Mbwenu nyowe nindiga Masha. Ekinyendetire kwesimba ahabwa Miss Tourism Ankole, N'okugira ndi omuntu arikukunda obuhangwa kandi ndeeba obuhangwa bwa Ankole buriyo nibuhwaho munonga. Abantu bariyo nibeebwa emitwarize y'Abanyankore, Abanyankore oku baabaire batwaza. Nooshanga omwana n'Omunyankore buzimazima kwonka atakumanya Runyankore, takumanya Abanyankore oku baabaire bagira mbwenu. Haza nyowe ahabwa rukundo nyingi ya Ankole naagira ka nyesimbe nkozese the stage, nkozese my everything that I can kugaruza busya obuhangwa bwa Ankole. Mbwenu Ankole tukaba tuba abahingi n'abatungi. Manya Isingiro hariyo ente. Isingiro hariyo entookye. Kwonka abantu nibaraba aho ohurira nibagyenda okwe Kabare, bahingura Mbarara, bahingura Isingiro ngu nibagyenda kurambura. Kwonka owa Isingiro tugira entookye nungi shi, tugira ente, tugira emigyera, Muri Kagyera abatungi. eri okwo. Abantu baraba. Mbwenu nyowe nyesimbire mostly tukurebera ahari Ankole no it's for the whole country Uganda but mostly Ankole ahinkuruga then Isingiro ahinkuruga nabo abantu bagume bije haza ebyoburambuzi etukugira ngu nikyetagisa omuntu kuruga omunsi zaheru kuba tourist no nitwe abantu nkaitwe nitubaasa kweramburira ebintu byaitu tubikutunguuze bikure mostly nka abantu oku baine amataka omuri Isingiro there is agro tourism abantu noshanga omuntu aine eitaka totally taine eki arikurikozesa. Webare munonga madam. Iwe nogira ngu noza kurabira omu platform ki kupromotinga ebintu ebyo? Kandi niinyenda ngu otakarugira aho otugambire eky'amaani ki ekiri Isingiro eki omuntu yaakugira ngu aruge Buganda, aruge North Eastern, aruge somewhere ataayaire Isingiro. Okay, nyowe ningira ekihango ekyakwiha omuntu okwe Buganda nangwa akaruga na America kwija kutaayira Isingiro n'obutungi, oburiisa n'obutungi which is part of agro-tourism. Yes, ntu transporting a lot of things to many districts kwonka tibakumanya ebintu ebyo ahu bikuruga, tibakumanya oku orikubaasa kuriisa ente kubona ekintu kugihamu amate okabona amashita okabona ki kwonka aba nka twatunguura omuri Isingye Agro Tourism tukagikuza omuntu nabaasa kwija aruge okwe ayegye oku nawe oku akubaasa kwetungira ente akagireeberera akeihiramu ekintu ekyeye nkawe. Okay, turiho nituza kuza omu bureeka kwonka tutakagiire mu bureeka niinyenda omwe omuri imwe beginning from Hopkins kutugambira iwe agenda yaawe wamara kurabamu okafuna crown egi nka Miss Tourism Western Uganda omuri Nkore nooza kukora ki kandi abantu nibaza kukuganyirwamu bata iwe nka queen? Kantandike naiwe Hopkins. Webare munonga. Ekyo ekibuuzo n'ekibuuzo kirungi. Tokaaba oyesimbire otakumanya eki orikwenda kukora. Niinyenda kutandika ni brandinga like kureetera abantu baamanya ebintu birungi ebiri omuri Ankole. First of all nk'oku Isabella yaabagambira, niinyenda abantu bamanye obuhangwa bwabo. Bamanye nti orurimi rwabo nk'Abanyankore ni rurungi. They are supposed to love their language then baheza kumanya orurimi rwabo ngu ruboniire then nyenda kubegyesa kureeberera obuhangwa bwabo. Okureeberera obuhangwa bwabo that is they should ba ba plantinge emiti, ba plantinge banana plantations, nobaasa n'okuteeka like a few green banana plantations omu compound yaawe just to make sure that Ankole yaguma eri green then barekyere aho kunaga obuveera omu itaka kureeberera Ankole. Haza nooreeba na na like rivers zaitu emigyera yaitu etandikire kubonabona nka Katonga nooreeba Katonga neeraba omuri Ibanda ekabooga ahabw'okugira ngu abantu nibakora ebintu ebitashemeire omu rubaju rwayo. So niinyenda ngu abantu bareeberere obuhangwa bwaitu ahabw'okuba nibwo burikureetera twatunguuka. Webare munonga. Priscilla, tugambire kuruga Bushenyi iwe noogira ngu n'enki ekikuri aha mutima eky'okuza kukora kugira ngu abantu baakuganyurwamu as the queen just in case waatwara crown egi eya Ankole Miss Tourism? Thank you very much Mister Vincent. Nyowe ninza kukozesa social media. Social media egi eri very very useful in promoting things coz niyo mean erikwanguhira abantu kufuna information in this omuri egi area ei turiyo nitutuuramu. Niinyenda kukozesa social media ngikozese nyoreke ebishushani mborekeho aha burungi obwe obu turiyo nitugambaho. Niinyenda ku organizinga cultural events. When you organize a cultural event, education erikuba aha event egyo about tourism, about Ankole neeba eri nyingi munonga kugira ngu people will get informed. Niinyenda ku involvinga community people. Abanyankore because nituza kutandikira ahari itwe abanyankore kukunda culture yaitu tukaba omu culture yaitu then twatandikira aho tukagipromotinga together mbwenu eky'amaani niinyenda kworeka abanyankore itwe itwe aba Ankore Abankore. kugira ngu twena twakikunda ekintu tukakizamu nikyoroba ngu tukigambire abandi na n'oburungi obukirimu. Webare munonga webare munonga omunyisingiro akazindaro niiwe okiine. Tugambire iwe crown egi wamara kugitwara egi engure abantu ba western abankore noza kubakorera ki kugira ngu ankore yayengyengyeta? Webare Mister Vincent, kwonka abantu ba Ankore ninza kubanza kubamanyisa ngu itwe tukatuura turi abahingi n'abariisa. Mbwenu baine kutugaruzamu amaani nk'oku baine amataka ntu Ankore baine amataka, twine amataka. Kugakozesa kubona sente, kukozesa amataka mostly nyowe ninkunda agro tourism, agro tourism yeah there is money and there is everything kwonka obu twine amataka nitwamara kugakozesa mbwenu ninza kukoraho nka programs of nasinga programs nimba nimbaasa kuzibona kukozesa stage then mbaase bashoboorora oku bakubaasa kukozesa amataka gaabo kubona sente then ekindi n'okukora ki ku ku kwijutsya abanyankore abantu ba Nkore okwekunda. Noshanga omunyankore buzima n'omunyankore nka takishemerereirwemu nanda kugamba oruganda nanda agira ata tama abanyankore oku baabaire batwaza. N'okugaruka kureeberera ensi yaabo kubyara emiti, ekyo ekyanda kikuteera eisingiro, nibahinga omu bisharara, mbwenu wahika omuntu okamugambira obuzibu oburikurugamu omu kutema ebisharara, omu kwombeka omu bisharara, obundi waabahika okabeegyesa nibabaasa kuhindura. Turiho nituhendera turikuza omu bureeka, waagamba aha kintu kya agriculture. Eminyeeto mingi oba omu tawuni oba omu western omuri Nkore omu, nibatwara agriculture nka something dirty. You know, something for dirty, a dirty job. Okuhinga, wagambira omuntu okuhinga, nakumanya ngu n'oku n'okw'abanyakyaro. Kandi abantu ba Nkore tutungirwa ebitookye, tutungwa amate. Eryo eitaka eri nibarimanya nk'eitaka ry'amate n'obwoki. Mbwenu iwe, how are you going to, nooza ku makinga sure ngu wakozesa ota obujunaanizibwa bwawe nka queen wa Ankole Miss Tourism okuhindura attitude egyo omu minyeeto? Agro-tourism, agriculture tikikumanyisa ngu n'okuhinga. Harimu oku wakubaasa kukora agriculture otahingire. For example, nobaasa kukozesa the little money obviously abaana eminyeeto mostly eminyeeto nibo bakugira agriculture is a dirty thing. I think sometimes nibaba nibateganisibwa emyaka n'okugira maybe nibaba bataine needs ezirikwetaaga sente but if you need money you can do everything. So nk'eminyeeto nibaba bataine sente, nitwe tutaine sente kwonka nobaasa ku obutakwata fuka ngu nooza kuhinga kwonka obaase kukwata akasente akakye aku oine ogure amate then ogaihe nk'omu kyaro ori kugareeta omu tawuni that's also part of agriculture of agro tourism. Webare munonga webare munonga madam. Omunyisingiro eiziina ryawe wagira ngu noha? Isabella Ainembabazi. Isabella, ogu ni Isabella naruga Isingiro omu itaka ry'amate omu bahingi kandi nyine omu Priscilla we naruga Bushenyi. Bushenyi nogira ngu it is a part of Uganda tinkumanya Priscilla nakuba natugambira how Sheema ogu yagira ngu ni Murago eya Western ebyo byona twaba nitugaruka abantu aba abagyenyi ba Beauty Queens aba Miss Tourism Ankole contestants nibakuba nibatugambira bingi munonga ebiri omu Western nibakuba nibatugambira Tourism omu western Uganda eyebembeire of course nereta sente nyingi kandi features ni nyingi ezi twine omu western. Nizitaasya zita, niziyamba zita abantu abari omu western kandi itwe nk'eihanga nitufunamu tuta kandi omuntu ari aheeru ahabwaki ashemereire kwija akataayayira Nkore region Eyaitu ey'obuhangwa obwa Western. Reka tuzeho kakye omu bureeka, twamara kugaruka nituza kuba nitugaaniira bingi munonga obikwatiraine n'ensi yaitu Ankole. Webare munonga. Niinye Vincent Mujinya Gwijuka. Sky TV, ira. Munya-Uganda mugyenzi wangye, otwire okyenera eby'okwerinda omu bizinesi yaawe, omu maka gaawe, aha ikorero nainga omu faamu yaawe, aba Jobyte Systems Limited nibo kigarukwamu. Jobyte Systems Limited n'abahangu omu kukureetera za CCTV cameras ez'ekika ky'ahaiguru ezirikukozesa amashanyarazi hamwe n'eza soora. Baine electric fences, Wi-Fi doorbells hamwe n'ebirangakabi, alarm systems, hamwe na za geeti eziri otomatiki na n'ezirikwigururwa aha masimu gaanyu otakutegana n'abakuumi. Jobyte Systems Limited baine computer accessories zoona, biometric systems, video doorbells hamwe na anti-theft alarm systems ahabwa za supamaketi. Jobyte Systems Limited tibarikukoma kukuguza kwonka, n'abakugu omu kubyinstoolinga ahu orikubyetenga. Baine enteeko nkuru omuri Kampala ahari Kampala Plaza opposite B plus ground floor shop number G4 kandi omuri Mbarara aha bashangye ahari Ntare Road omu GBK Plaza room namba 31. Bateerere esimu nooti ibiri nooti nooti 92 55 94 na nooti 75 66 1 1 nooti nooti. Jobyte Systems Limited, Innovative Minds. Academic Registrar, Ibanda University nayeta abeegi hamwe naimwe mwena abarikwenda kwongyera aha bishandizo by'obwegyese ngu obwahati initeki y'okwezi okwakataano hamwe n'ey'okwamunaana babetegurire ahabw'omwaka gw'eby'enshoma 2023, 2024. Ibanda University eyahiireyo kukugura abeegi aha rurengo rwa Postgraduate Programs nka Masters of Public Administration, Masters in Education Planning and Administration, Masters of Public Administration and Management, Masters in Education Leadership and Management, Postgraduate Diploma in Education, Postgraduate Diploma in Public Administration and Management, Postgraduate Diploma in Business Administration, Postgraduate Diploma in Education Leadership and Management hamwe n'agandi mashomo nyamwingi omu Undergraduate Programs nk'omu Faculty of Business and Management Studies, Faculty of Applied Sciences, Faculty of Education, Faculty of Humanities and Social Sciences hamwe na Short Courses nyamwingi. Tunga application form kuruga aha kibanja kyabo ekya internet www.ibandauniversity.ac.ug ninga gamba na Ibanda University ahari noti 774 2 0 1 0 4 3 na noti 756 6 4 4 4 9 4 na noti 7 0 4 3 0 6 7 1 0. Ibanda University, hard work for excellence. Kwonka shi muzeeyi, ka niiwe okira kweshongora, totuteererayo kamwe? Nikyenda ngu onywe kabiriiti Nikyenda ngu onywe kabiriiti Wamara kunywa kabiriiti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriiti Nikyenda ngu onywe kabiriiti Buri muntu nayebuuza Nikyenda ngu onywe kabiriiti Wamara kunywa kabiriiti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriiti. Kabiriiti Energy Drink orakacuncumura okanywe karakumara iriho kandi karanywebwa buri muntu weena. Abarenda kushubura kari omu maduuka n'omu masupamaketi goona omu ihanga. Teera esimu eya 0775 9 92 45. Jani Herbal Tea Drink eddekenda okuviira ddala mu miti gyaffe nakabala ekyokunywa ekimmalako obukoowu abaana bange tebakyeraliikirira na kubongoota nga basoma Aha! akaseera akanyuvu ne bakyali bange jane akakkanya mukyala wange ku mulimu n'abavuzi b'ebimotoka bakiweera obujulizi olwo nno muzeeyi wange ne yeenyumiriza mu kataliimu sukaali jane herbal tea drink atujjuza akolebwa aba Jane HST Limited. Musange mu maduuka, mu basuubuzi ne supermarkets zonna mu ggwanga. Hayo hayo Jane. Ku oramare kweijutsya wamanya oti nkozire eki, hati kikureetere okugira mbwenu oyeyijutsye ogire oti nshemereire kuba ni ah hati ku neekoreise aga amaani nkakora eki hati ninkireeba kiriho because tokwija kushemererwa ekitagizire ki hati okashemererwa ekitariho so noija kushemererwa ekigizire ki so waheza kushemererwa ekiriho hati niho orikwija kweijutsya kugira ngu ku neekikoreise aga amaani. Hati amaani agakurataho nkikore nta? Ekikukurataho nkikore nta? Because eki oraabe otakozire tokwija kutunga amaani g'ekindi. Ahabw'okuba hariho omwana orikubaasa kutunga ebirabo nka bishatu ari omwana omwe kandi haine otaine eki yaatunga nangwa naki? Na kimwe. Nangwa na kimwe. So ogwo ow'obwengye owaasinga omu kiraasi naaza kugira ati this time ninza kusinga omu kiraasi ngarukye mbe smart kandi ngarukye ngire emicwe mbitware byonshatu. Radio 5 omururembo rukiri iraka ry'abantu iraka ry'abantu Sky TV yaakureetera omuzaano nyamurungi Nibihinduka, Things Change, ogw'Abantungamo United Actors, Reeba Rukundo. Kwonka noomanya ngu Baiburi neebiiha ngu okufa n'okuza omu iguru. Noogira ngu rufu neeri nk'egi. Mbwenu ohurire ori omu iguru. Nkiiwe obaire nooreetwa hare otaaha omu kiraasi ahabw'oburungi bwawe mpurira weena naasiriira naaba nk'ekisiriira. Beitu nohurira combination nakushaba omutima wanshaba akamuri hati mbwenu nituzigaita. Embeera y'obwangane. Entuura y'abantu. Nangenda tutaahe omu nju nkusharuure. Wankyenga? Ebirikusesya hamwe na n'okwegyesibwa. Nkakugambira enshobe mpurikize. Aha niho waahika. Tegyereza omuzaano ogu aha Sky TV okutandika n'ebiro mushanju by'Okwamunaana ogu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Nooyenda kurinda omubiri gwawe gukaguma guri ogw'omutindo? Otakaafeerwa puroguraamu yaitu eya Physical Fitness buri Rwokubanza kuhika Rwakataano shaaha 12 n'ekicweka z'omukasheeshe okuhika shaaha emwe obwo orikukora exercises za buri muringo hamwe n'ez'omurembe kandi ohwere omubiri gwawe okuguma guri aha mutindo. Omureebi wa Sky TV omurungi, tukureeteire omuzaano gwawe gw'omurembe ogwa Twengye Twengye ogurimu abazaani baawe b'omutaano barikukushemeza bakakusesya kandi okagira n'eki waayegamu. Iwe reeba Twengye Twengye buri Rwokubanza, Orwakabiri hamwe n'Orwakana shaaha ishatu kuhika shaaha ishatu n'ekicweka ez'omumwabazyo hanu henyine aha Sky TV. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Ogu n'omurundi twabakiira mwebare kuruga omu bureeka kandi abaishiki bari aho omu studios boona bashemereirwe they are happy bariho nibatugambira oburungi bwa Nkore. Ebirungi bya Nkore mani bitandikire omu baishiki aba nikyo kureba nibenda kutwara engura egi bagitware oba neeza Bushenyi oba neeza Sheema oba neeza Ibanda I mean Bushenyi, Sheema oba neeza Isingiro oba neeza nkahi Ruhanga niwe akumanya kandi imwe muri ba judge of course akarooro kariho nikagyenda omu maisho the, the manager or the person in charge of the, this contest nangira ngu okuteera akarooro koriho nikugyenda omu maisho kandi buri kimwe kyona kiri okay itwe abaishiki twababareetera aha babagambire mukubareeba then tutandikire aho beitu n'oburungi bwonka obw'aha maisho oba enyima haine ekibikuratiire nibakutugambira now Omu studios twayeyungwaho contestant omwe Beauty Queen nawe naruga Sheema naaza kutugambira amaziina gye agaruke atugambire n'enki ekimuresire omu contest egi kandi tusuubire ki ninga shi tu expectinge ki omuri we. Madam Nemigisha twakwakira omu studios za Sky TV egi ni program Education and Patriotism. Abakutureeba baramutsyeho kandi Bagumire bakutegyereize otugambire n'enki ekyakureeta ahabwaki otsimbire aha nguru egi nogitwara ninga? Webare munonga. Webare omwami Vincent. Abantu aba abandinzire mwebare kundinda nashemererwa kuba hanu naimwe. Amazina gangye ni Lucy Destiny Nemigisha ninduga Sheema district kandi nyesiimire ahabwa Miss Tourism Ankole. Bantu mwe Oburiho tukabuteera kare ekyo Mister Mwami Vincent yatakukimanya oburiho tukabuteera kare hati turi omu boot camp mbwenu mbwenu abantu basheema nyowe ninza kukora n'amaani ni ni makinga sure ngu engure twagireeta owaitu kandi ku eriija owaitu sheema n'ekuyagayaga nk'oku murikukihurira. Now, ni kintu ki ekikureeteire waayenda ngu obe Miss Tourism kuruga kujwekyera Sheema Region? Eky'okubanza ni Miss Tourism Ankole. Ndi Omunyankore, ninduga Ankore. Ahabw'enki ntakweta ntakuzamu omu competition egi? Kandi theme ya this year Miss Tourism ni Greening Tourism. So nyowe nko nkomu nkomwishiki niinyenda ku kugambira abandi bantu tu protectinge tu protectinge za tourism sites owu owaitu n'omu omu mahanga gaitu. So Miss Tourism Ankole nekweza akadaara k'okukora ki? K'okugambira abantu ngu oku bara protectinge ebi ebyoku ebyo First, first tourism of all, sites in our areas. are you proud of Shema? Otakagiire omu gundi Ankole? Of course, n'omuka Shema n'omuka. Okay, tugambire ebintu ebiri biri omuri Shema ebyakubaasa kusika omuntu aruge ahari aruge aije atayayire Nkore eya Shema. Eky'okubanza, abantu ba Shema ni barungi. N'abantu barungi, nibakunda abantu, abantu bonka bonka nibakwe nibakwe nibatuma wayenda kuzayo Sheema. Ekya ekyakabiri, Sheema hariyo Kitagata Hot Springs kandi omu Uganda harimu ezo ibiri zonka, Kitagata na Sempaya. Kwonka hati nikinshobera kushanga owaitu twineyo ibiri kwonka titukutunga munonga. Hariyo hot springs ibiri omuri Sheema? No omu Uganda. Yes, yes. Harimu Sempaya na na Kitagata eri omuri Sheema. Kwonka abantu tibakugimanya. Sempaya, Sempaya neshangwa? Ningira nka Rukungiri ninga Ntungamo nk'okwe. Kwonka nkabishoma nk'omu geography nk'okwe. Tinkiijuka gye. But nyowe Kinkwatsireho munonga kushanga twine ibiri zonka kwonka abarambuzi abokwijayo nibakye kandi barabaho bagyenda za Kasese bagyenda ahandi bagyenda Buganda kandi itwe kunuya twineyo ebyaitu byokureeba kandi biboniire kandi Ruhanga yabangire like they are exceptional tihaine ahu biri. Webare munonga n'emigisha katushabe emigisha yawe ekuyambe orabemu otware enguru egi. Reka ngaruke owa Hopkins. Hopkins eky'okubanza kya byona Iwe tourism iwe younger girl nokishoma noza ku promotinga ota tourism omuri Ankole kandi orikukozesa mechanisms ki? Eki ekibuzo nekibuzo kirungi omwami Vincent. Hati noreeba tourism, this platform egi platform ya Miss Tourism nibaba bagihaire abaishiki bato nkaitwe to kare kutuhereza amaani ku Ba abamwe abaku developinga community zaitu. Nomanya abaishiki obwire obwira bakaba bataine bataine tibakubaheereza platform, tibaine voice, tibaine iraka. But now there is emancipation. Yes, hati batuhaire iraka. Miss Tourism Ankole nempereza iraka nanye kugambira abantu eki nkukunda ngu bakore. Kandi ku naanakugambiire, ninkunda Ankole. Ankole eboneire kandi abantu tibakukimanya. Niinyenda abantu bareeberere obuhangwa bareke ku pollutinga the environment, niinyenda bakimanye. Naanye naanye nyine eiraka kandi nikyo ki naayesimbura aha bwa Miss Tourism. Ka tushabe eiraka ryawe barihurire. Priscilla. Tugambire iwe kuruga Bushenyi kwija enguru egyo wamara kugitwara noza kukozesa miringo ki okupromotinga Ankole to the rest of the world omuntu akamanya nti Ankole n'ahantu h'amate n'obwoki? Webare munonga Mister Vincent. Ankole eboniire nk'oku twakigamba twakigamba emirundi nyingi Ankole yo eboniire. Of course wagira ngu eboniire niinyenda mumpe ebirungi ebikugiboneza. Because omuntu wagira ngu aboniire naaba nakunda abantu, naaba nabaha sente, abaishiki ebiro ebi tinatayesa abaishiki nibakuza kugira ngu a handsome man is the one who is Who has money, who has a hand. sums, sums in his hand. Aha. So we don't want to talk about Ankole as good, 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 good. Nitwenda to, to breaking down that goodness of it. For example, okanga Bushenyi hariyo ki? Iwe wabwaki noyenda ku, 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 ku oyesimbireho aha nguru egi. Niinyenda kukozesa emiringo mingi. First of all, eminyeeto itwe itwe abaishiki bato n'abaana, educating abo abaana bato, engaging schools and communities. Itwe itwe abanyankore twa engaginga abaana baitu tukabeegyesa, tukatandikira ahari egi eminyeeto eriyo neekura, abaana abariyo nibakura. Tukabeegyesa Ankole, tukabagambira Orunyankore, tukabeegyesa oku tukujwara, emere yaitu ei tukurya, ebikutwemereza enganda zaitu, our beliefs and norms and you know cultures. Tukabeegyesa even money making things like beading, Ankole abakazi baira bakaba beboneza bakukozesa enkwanzi. Tukaranga ebintu ebi twine, the natural hot springs, the Lake Mburo National Park, the animals we have around, n'ebintu bingi for sure. So nyowe ninteekateeka twayegyesa eminyeeto emito tukagikurakuranisa nikyo kiratuyambe kushohoza ki? Nambwenu nikyo kinyesimbiireho kugira ngu engaginge the community, engaginge abaana, mbegyese what Ankole holds then tubone kutamburira aho. Webare munonga Isabella. Tugambire iwe orooza kukozesa mechanism ki and how able are you wamara kuhangura engura egi okaba Miss Tourism Ankole region abantu bakamanya ngu yes Ankole eriyo kandi ebirungi ebiriyo n'ebi. Tukakoma aha kugira ngu anga aija owaitu haboniire haboniire iwe biboniire omuntu nitwenda ngu twaba nitugamba we are telling the world egi program it is watched by the whole nation the whole country and am sure districts zingahi ezinyine omu studio n'ezasigarayo they are watching so somebody kuruga Buganda By the way these people understand orunyankore iwe mutabazanazanisa torebire Diamond ogwo omweshongozi wa Tanzania arikweshongora oruganda so nitwe nitwenda abantu batandike kweshongora orunyankore we have people like Tindatiine her song became a national anthem everywhere Tindatiine buri omwe akaba nayeshongora ati ndakore ki mbwenu nitwenda otugambire iwe nka Isabella Nooza kupromotinga ota tourism buri muntu atandike kugyeshongora? Mbwenu noomanya omuntu okukunda noobanza oyekunda. Tihaine omuntu oku araarye kuriya akakunda Ankole itwe Abanyankole tutakwekunda. Mbwenu ninza kubanza kutaho ehururu y'Abanyankole okwekunda bakakunda region yaabo. N'eihanga ryabo. Eihanga ryabo nk'oku riri. Like in patriotism. Yes. Mbwenu bamara twamara kwekunda. Tukakunda ebintu byaitu ebirungi ebi turiyo nitugamba ngu nibirungi nk'entookye, ente, national parks, tukabikunda tukamanya nibyo bitwine nibyo biine kutuheereza everything we want n'abantu abandi bakabikunda. Mbwenu nyowe ekihango munonga ninza ku makinga sure abanyankore bayekunda, bakunda eihanga ryabo, culture yaabo, bayega entwaza yaabo ya ira. Omwana yamanya oku aine kutwaza kandi Oza kukozesa mechanism ki? Of course egi platform nekuhereza enough powers kugira nobasa kufuna support from from the tourism industry ya Uganda yoona kugira ngu nobasa kwetaho emishomo omu mashomero oyegyese abaana b'amashomero haza mostly noba kigumire kwegyesa abantu abakuzire so hati watandikira omu mashomero noba noyegyesa abaana abo abato bakura bakumanya ekintu bakikunda mbwenu nkaba ti nikwo ndikuza kukikora. Webare munonga ningira ngu abareebi baitu mwabihurira nitwenda kubebaza abari omu bicweka bitari bimwe na bimwe abariho nibatuwokinga Nkore yoona eri aha omu studios kandi of course we have people beyond Nkore abariho nibawokinga program egi nyamurungi the famous education show education and patriotism. Reka tuhurikirize omunyasheema. Abanyasheema omu studios nyine babiri buri muntu ariho natugambira ebirungi ebi arikuza kukora beitu yamara kutwara engura egi. Reka tuhurire n'emigisha n'emigisha tugambire iwe noza kukora ki wamara ku kutwara engura egi eya Miss Tourism Ankole Region. Webare omwami Vincent. Hatiya twena nitukimanya akati kiimuka kakiri kabisi. Otyo? Eego. So nyowe nimpuraninga ku ndatware egyo engure ahabw'okuba waaba wagitungire nekuhereza akadara kahango than waazayo iwe wenka nka nyowe hati naazayo bantumwe naaba nimbashaba nk'eki nibabaasa obutampurikiza munonga kwonka waaba watungire egyo engure nekuha akadara kahango. So nyowe Nimpuraninga kugyenda omu mashomero tukaorganizinga trips na n'abaana na n'abakuru b'eishomero tukatwara abaana b'eishomero kureeba ebyo ebintu kandi nibashashura esente kandi abaana babimanya bashemererwa nibagyenda bagambira n'abazaire baabo bagambira n'abandi so nyowe puraani yangye niinyenda kushusha haza nk'eyogu niinyenda kukora n'amashomero munonga na n'amakanisa n'amakanisa you know it's Okushaba is not all about going to church and praying. Noba noyenda niiwe okonectinge n'abantu abu okushaba nabo, mwemanye at another level apart from church. So nyowe plan yangye nyenda kukora n'amakanisa na n'abaana b'eishomero na bakuru b'eishomero tugume tutware abaana n'abantu aba baze kureeba ebirungi ebiri omuri Ankole. Ahabw'okuba tibakubaasa kuturamu batakabireebaga hati bo mbagambira bati aba Buganda batakubimanya. So nyenda twena twekunganye tugume tuze kubireeba hamwe. Okay, webare munonga n'emigisha beitu nitwenda kwebuuza n'abaishiki bangye abu nyine omu studios the beauty queens abesimbire aha bwa Miss Tourism oru bakabuteera nikimanyisa ngu ayarabiremu akarabamu kare atakarabiremu nawe naija kuguma atararabiremu nawe naija kuguma maybe naza kufuna chance some other time kwonka nitwebuuza orurimi rwaitu kutandikira aha rurimi rwaitu abaishiki aba nibagamba kwekunda haza okwekunda nikitandikira aha rurimi ahabwaki orurimi rwaitu rugarukire enyima Literature ketakumara abakurushomesa nogira ngu bakozire kihango of course tourism tukupromotinga tukutandikira aha rurimi rwaitu so ebyo byona twamara kugaruka tuzaba nitwebuuza ebintu bingi munonga ebikwatiraine ne kutandikira aha rurimi, kutandikira aha by'obuhangwa, twine national parks, twine forests, twine ebitagata nk'oku baaba bagambire, abaishiki nibagira ngu twine ankole nemanywa nk'eitaka ry'amate n'obwoki, amate n'obwoki ebi ebintu ebyo abantu nibabimanya bata kandi ahabwaki omuntu ashemereire kutaahirira ankole twine twine biharwe nibagira ngu n'orurembo rw'abacwezi kwonka nikwo ninga abaishiki aba baaba batarugire omu bureeka baza kutugambira n'enki ekihikire kandi ahabwaki omuntu ashemereire kwija ankole nyine miss tourism western region contestants nyine n'emigisha Ogwo na representinga Isingiro, I mean Sheema, nyine Isabella ogwo n'owa Isingiro natugambira ngu hariyo ente nibatunga n'abatungi. Nyine Priscilla ogwo naruga Bushenyi, Bushenyi nagira ngu the pearl of Uganda tinkumanya ebirungi ebiriyo. Then nyine Hopkins, Hopkins we nagira ngu naruga Sheema, Sheema ngu eine ebintu bingi ebi aramanyise abantu omu Uganda yoona bakabaasa kubipromotinga. Reka tugarukye. Tube tumyeho twizu kakye tureebe oku twagaruka then tukakutebeza bingi. Imwe abariho nibatureeba kuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe, Kariisa webare kureeba puroguraamu egi, webare obutagirigaho. Niinyija ngu nituza kukuha ambasada. Twine ambasada waitu nawe this gentleman Norbert, webare munonga n'abantu baitu ba Mukono n'ebicweka bitari bimwe na bimwe. Naimwe abariho nibatuforowinga on YouTube and other social media channels. We love you so much and thank you so much for watching Sky TV. My name is Vincent Mujinya Bwishwa. Katugaruke. Sky TV, iraka ry'abantu. Iwe mushaija ku naakutuma embogo ngu ogishopinge gireete ngiguze hati waija waashutama aha waaginywa waagimaramu kwonka kandi ekyo tinkakireeba. Saasira n'aka nkahuuta edaari eky'okubonabona Nigo amagara gangye niko nyine kuremeraho Bambi nyabo ti bizaano ekyo eki ndikugamba Madamu kankushaba onyongyere embogo nenkorera Bambi gira embabazi nyabo Nyongyerayo nk'obucupa nk'ikumi Embogo Extra, Embogo Kombucha 2 in 1, Ekituzi Darasa, nibikorwa ba Tendo Bakery Limited kandi bihamibwe aba UNBS. Okwenda kushuubura, teera esimu eya 0705 96 46 40 nanga eya 0772 30 33 11. Ku oramare kweijutsya waamanya oti nkozire eki, hati kikureetere okugira mbwenu oyeyijutsye ogire oti nshemereire kuba ni hati ku neekoreise aga amaani nkakora eki hati ninkireeba kiriho. Because tokwija kushemererwa ekitagizire ki? Hati okashemererwa ekitariho. So noija kushemererwa ekigizire ki? So waheza kushemererwa ekiriho, hati niho orikwija kweyijutsya kugira ngu ku nekikoreise aga amaani, hati amaani agakurataho nkikore nta? Ekikukurataho nkikore nta? Because eki oraabe otakozire, tokwija kutunga amaani g'ekindi. Ahabw'okuba hariho omwana orikubaasa kutunga ebirabo nka bishatu. Ari omwana omwe kandi haine otaine eki yatunga nangwa naki? Na kimwe. Nangwa na kimwe. So ogwo ow'obwengye owaasinga omu kiraasi naaza kugira ati this time ninza kusinga omu kiraasi ngarukye mbe smart kandi ngarukye ngire emicwe mbitware byonshatu. Radio 5 omurembo iraka ry'abantu iraka ry'abantu. Sky TV yakureetera omuzaano nyamurungi Nibihinduka, Things Change, ogw'Abantungamo United Actors, Reeba Rukundo. Kwonka noomanya ngu Baiburi neebiha ngu okufa n'okuza omu iguru. Noogira ngu rufu n'eri nk'egi. Mbwenu ohurire ori omu iguru. Bwiwe benurirwe aha rutaaha omu kirasi ahabw'oburungi bwawe mpurira weena nasiriira naaba nk'ekisiriira. Beitu combination nakushaba omutima wanshaba akamuri hati mbwenu nituzigaita. Embeera y'obwangane. Entuura y'abantu. Nangenda tutaha omunju nkusharuure. Wankyenga. Ebirikusesya hamwe na n'okwegyesibwa. Nkakugambira enshobe mpurikize. Aha niho waahika. Tegyereza omuzaano ogu aha Sky TV okutandika n'ebiro mushanju by'Okwamunaana ogu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Nooyenda kurinda omubiri gwawe gukaguma guri ogw'omutindo? Otakaafeerwa puroguraamu yaitu eya Physical Fitness buri Rwokubanza kuRwakataano shaaha 12 n'ekicweka z'omukasheeshe okuhika shaaha emwe obwo orikukora exercises za buri muringo hamwe n'ez'omurembe kandi ohwere omubiri gwawe okuguma guri aha mutindo. Lunch time request show aha Sky TV okuruga orwokubanza Okuhitsya Orwakataano shaha munaana shaaha ikumi z'omwabazyo niho turikuba nitukuta omu mood ya kyamushana okushaba akeshongoro Okuhitsyaho birthdays noomanya ori okwo Tokumanya muntu w'amaani ow'okusereburetinga nawe birthday. Twinemu obutumwa bwingi ahu surprise calls ziri. Nobasa kohereza obutumwa maama wawe, taata wawe, omwana wawe ninga shi boyfriend wawe ninga shi ex wawe. Kuruga shaaha munaana kuhitsya shaaha ikumi z'omwabazyo. Hanuya. Aha Sky TV. Iraka ry'abantu. Na Easy Boy King. Na Jenna Cubs baby. Bam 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 bam. Omureebi wa Sky TV omurungi, tukureeteire omuzaano gwawe gw'omurembe ogwa Twengye Twengye ogurimu abazaani baawe b'omutaano barikukushemeza bakakusesya kandi okagira n'eki waayegamu. Iwe reeba Twengye Twengye buri Rwokubanza, Orwakabiri hamwe n'Orwakana shaaha ishatu kuhika shaaha ishatu n'ekicweka ez'omumwabazyo hanu henyini aha Sky TV. Sky TV, eiraka ry'abantu. Buri Rwakabiri shaaha ishatu n'ekicweka kuhika ina n'ekicweka z'omukiro otafeerwa puroguraamu Omuhingi n'Omuriisa aha Sky TV. Orikwega aha bahingi, okeega aha bakugu nangwa tukakopa n'ahari abo bantu ababaasize kuraba omu bizinesi egi barikutwegyesa kimwe bibiri bishatu oku twakubaasa kutunga entaasya omu by'obuhingi n'oburiisa obwo turikurabira omu mataka gaitu makye reero tutyo tukabaasa kutunga entaasya nyamurungi. Obwo puroguraamu egi neeza kuba neekukibwaho nyowe Kanwa Kagamba Edmond, Principal Farmer, omuhingi atarikukwata mu itaka. Omunugura gwangye ngwanywaho akamaramu. Otarirwanira omunugura, kwata omunugura, bakwongyere omunugura, naiwe okagyenda busha n'eyombi. Omunugura tugunywe, tunywe tuhamize, ahabw'okuba gwine waaka, wagunywa nootere. Eragiirwe aba UNPS, nigukorwa aba Bosi Clinics and Telecare Massage Services. Iwe orikwenda kushuubura, teera esimu eya 0782 09 86 35 nanga eya 0701 09 86 35. Nywa omunugura gukutamiise ebindi byona. Tureebire enshonga za rukundo aha rubaju rw'omwami n'omukyara, boyfriend na girlfriend, nari shi abantu baingi abari okwe, habairemu obutaikirizana haabamu n'obutabanguko omu maka. Tureebire ngu ebi nibireetwamu obuteesigana, okushanga otaine buvunaanizibwa aha mukundwa waawe, too much expectations kandi na lack of respect for your partner. Ebi byona bishangye aha Sky Television omu puroguraamu nyamurungi eya Love Drive eraabe eriho buri Sande shaaha ina n'ekicweka mpaka shaaha itaano n'ekicweka ez'omukiro. Twakuba nitukutsyaho amabaruha g'abantu harimu enshonga zitari zimwe na zimwe, tukutsyeho n'obuhabuzi kuruga aha bantu abari okwe. Naanye omuheereza waawe Olivia Kamusiime. Tushangye aha Makarista Road haihi na Kabaterine Primary School nari shi aha social media platforms zoona Sky TV UG Official. Sky TV eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Twabakiira kuruga omu bureeka beitu niinyenda kubiizukya ngu omu studios nyine Miss Tourism Ankole contestants aba nibajwekyera districts ez'omuri Ankole twine owa Sheema, twine owa Isingiro, twine owa Bushenyi, twine n'owa Sheema ondiijo n'abandi nibo bajwekyera bataahi baabo of course boona tuba tutakabaasa kubareeta kwonka aba nibajwekyera haza batugambire ebirungi ebiri omuri Ankole. So niinyenda kutandika na n'emigisha in your view What are the cha what are the benefits of tourism? Iwe nka Miss Tourism Ankole region to be, Ankole eine ebintu bingi ebikutaasya omu nshaho y'eihanga ninga shi ebikureeta revenue to the country. Noogira ngu in which way do you think it benefits the muntu wa wansi ninga shi omuntu wa buriijo? Webare Omwami Vincent. Eyo reason y'okubanza contribution wagigambire. Tourism nereeta entaasya omu ihanga ryaitu na n'omu district zaitu. Ekyakabiri tourism haine abantu hariho abahingi hati abarambuzi ku bakwija nibagura emere abantu tibatunga akasente omu nshaho kubanga abarambuzi nibakoraki nibakuba nibaine emere nibagura emere so abantu nibatunga esente bashashurira abaana fiizi nabo batunga akasente bashemererwa. Nka mere ki erikusika abarambuzi bakagigura? Hariho bingi haza haza omuri Ankole twine emere nyingi ebonire era abarambuzi abarabe baijire kunuya byona mubigyezeho byona haza binuzire. Nka mere ki? Tugambire emere eri specifically western oba Ankole. Twine akaro na n'eshabwe ebyo n'ebya Ankole tokabaasa kugira ngu n'ebyaitu n'ebya hanuya tokubaasa kubikutekyera ahandi Kwonka n'ebya kunu. akaroteso kariyo. Kwonka aka kunu kanuzire. Aka kunu nikanura munonga. Then endiijo endiijo contribution ya tourism, it promotes unity. Kuba hati abantu bagyenda omuri egyo emyanya bakazamu hamwe bakashemererwa hamwe, okukundana nikuguma kuriho, bakundana munonga. Kandi na tourism sites ezi, hati nka Lake Mburo ei twine hanuya, twine na Igongo Cultural Centre, neheereza abantu emirimo nk'abateeki, ba waiters, ba tour guides. Mbwenu entaasa y'abantu eguma eri aho ahaiguru, abantu baguma bari gye. Ah, Isabella eh, nogira ngu tourism egi neyamba eta ah, ah, Ankole region otandikire omuri Isingiro aho okuruga Ah, webare mwami Vincent. Ah, abantu ba- nibabona emirimo omuntu w'ahansi nabona omurimo babiisaho amaka gaabo um, aba, nibabona abanywani Abanywani abo kwija bakabayamba omu bindi ebicweka ebitakwataine na tourism. Abaishiki bafunamu abashaija. Mbwenu ni bingi. Okay. Priscilla, tugambire tourism egi neyamba eta eihanga neyongyeraho ki imwe mukurwanda kwenda ngu obe Miss Tourism? Hati egi tourism webare munonga Mister Vincent, egi tourism nereeta economy ku improvinga country wide. Economy ne improvinga because hariyo nihaija aba tourists kandi niba niba contributinga to the local businesses z'omuntu w'ahansi. Ba waaba noija Ankole region on the highway niba nibaguza ebintu nka Nk'ebitakuri. enyama yaitu ekazire, ebitakuri, gonja, ebintu bingi actually. So niba nibahagira local businesses, omuntu w'ahansi nateekwa kugira eki yaafunaho. Kandi ekindi the we have companies, factories for example Igara, Igara tea factory hati twaba nitu tourism egi ne informinga people about what we have nkaki nka factory y'amajani so in future we can import our Igara tea ogishange eri America eri New York wakyenga and that makes the economy improve, it makes the awareness kuba eriyo. Omuntu tourism nagifunira amazima. Webare munonga. Yeah. Hopkins, tugambire um, nogira ngu tourism neyamba eta uh, ihanga na munonga ankore yaitu egi kugira ngu tubaase kurugayo naitwe tuze aha map nk'abantu abakusinga eminyeeto kwegamba. Hati tourism first of all neyamba eminyeeto, eminyeeto nkaitwe abari aha omu studio netuheereza platform then revenue erikuruga omu tourism nitugikozesa kutunguura enguuto zaitu so we develop our country ba buildinga nice markets nka central market bagiire kugi buildinga that revenue neyamba ihanga kutunguka tourism eri important kwonka ekinkwenda kukugambira ngu tourism ti ku promotinga abaheru bonka kwija kwonka na n'abantu baaha nibabaasa ku promotinga tourism baguma nibagyenda in different places kureeba ebyo ebintu ebi twaba nitubagambira. Buri district omuri Ankole eine tourism site. Kutandikira Sheema twagira ngu hariyo Kitagata, waaza Bushenyi hariyo Kalenju forest, waaza Rubirizi hariyo lakes omuri Bunyaruguru. Abantu baazayo they, they promote the transport of the country and then it promotes love. Togetherness, abantu baguma niba touringa to these places nibagyenda hamwe and then they love themselves, they meet each other bemanya. Okay, webare munonga. Nitwenda kwebaza abakutureeba kuruga omu regions zitari zimwe na zimwe. Mwami Ronald Dosi wa Lake Mburo, webare wanyongorora noreeba, n'abandi munonga abariho nibatureeba. Kariisa, webare kutureeba. Roland kuruga Old Kampala, webare. Abantu baitu ba Rukiga naimwe mwebare kutureeba. Aba Isingiro, Isingiro nitubakunda munonga abantu baitu ba Ibanda n'aba Bushenyi naimwe tinkuza kubeebwa beitu mwebare kutureeba. N'aba Sheema nimanya ngu abaishiki baanyu tubaine omu studio aha timukabura kutureeba. Kwonka mugume mutureebera kimwe bambe Sky TV ebirungi ebi twine ni bingi. Mutufollowinge aha social media handles zaitu turiho. Puroguraamu egi neekuhikibwaho Omwami Honarebo Robert Rukaari owa Mbarara City North. Niwe akusharaho kugira ngu tukwegyese tukureetere nkore yoona ba nkore yoona naagireeta kandi naanye nabihikye abari omu studio nkore yoona niba naagireeta tubanze tureebe ebiri omuri nkore beitu you people from Buganda and the rest of the areas if you have not reached Ankole I think you are missing a lot first of all we have very many things these girls are telling us the hot springs they are telling us the lakes they are telling us the river Rwizi is a tourist attraction center we have Igongo Igongo, we have Eclipse. You have heard of Biharwe Eclipse. All those are good things that these girls are telling us that you should visit Ankole region. Now, let me begin with Isabella. Isabella, what nogira ngu challenges ki ezireteire tourism na munonga omu Ankole yaguma neshrinkinga arikuza high, low, high etakurugayo? Kugira ngu ebaire stunted ni challenges ki kandi iwe nk'omuntu in case wamara kuhangura engura egyo okafuna eiraka nk'oku oriho notugambira okagisorovinga ota? Webare Mister Vincent, nyowe ninteekateeka tinakuteekateeka n'amazima limited marketing ebintu byaitu Tikubiguza gye, okuguza timanyisa kuza omu katare biguza. Convincing people. Convincing people. For example, twagamba tutyo nitwebwa capital city yaitu aha Mbarara omuri Ankole capital city yaitu n'aha Mbarara. Noreeba abantu finally tikiri official mbu ni tourist place kwonka noreeba abantu nibakubuza amahembe g'ente amahembe g'ente. So if nka nasinga in case and I pray. Nkakimakinga official that amahembe g'ente it's a tourist site. Bagateeke n'aha sente za Uganda. Of course. Ori munonga ah, n'emigisha. Iwe noogira ngu emigisha yaawe egyo ei oine okagikozesa okasinga. Okakora ota kumakinga sure ngu challenges ezi ezirikufacingwa gundi tourism wazihindura and buri omwe weena yaabaasa kufunamu? Webare omwami Vincent. Nareeba program yanyu nimugyeta education and, and patriotism. Exactly. Ekyokubanza abantu tibari educated tibakumanya tibakuhamanya We are here to tibakuhamanya. educate them. So nyowe ku ndamara natunga egyo engure I will do as much as I can omu maani gangye nka Miss Tourism Ankole. Ngyende omu mashomero, ngyende aha TV, writing mpandiike articles omu mahurire abantu mpaka baine kumanya ebiri omuri itwe ebiri kunuya Ankole. Kandi ekindi na patriotism talking about patriotism rukundo y'eihanga ryanyu eri nkahi? Abantu tibakikunda owaabo nibenda kuza aheeru baine esente nibaza aheeru kwonka omuka owaabo tibakwijayo. Rukundo y'abantu ekyendeire and that's a big issue, abantu baine kukunda owaabo bakataasa owaabo bakaha esente abantu b'owaabo kwonka abantu boona nibairukangira aheeru kandi naitwe twine ebirungi so I think the patriotism y'abantu rukundo y'abantu ekyendeire and we have we shall make sure itwe nka ba Miss Tourism namara nasinga tutume abantu bakunda eihanga ryabo hariho okumanya ga fest nogimanya? Eriho nekuba eriho 29th, 28th this month Nkore place so abantu mwena mwije muzeyo tumanyagane webare. Otakagirigira akazindaaro n'emigisha nyenda otugambire Ankole is rich nk'oku muriho nimugamba kwonka ekigiretiire etapikinga up abantu batapikinga up coz mwangira ngu buri district eine tourist attracting center Nahabwaki abantu batakugimanya nibamanya specific ones nka Queen Elizabeth and the rest? N'ahabw'okugira nitwe twinemu ebintu ebitari gye, noshanga omu tourist attractions tibazimaketingire gye, nobaasa kuba oine ekitagata kwonka shi ekirareeta abantu baazayo niki? You have to add value to that place. Muteho nka activities ezindi, muteho nka bouncing castles abaana baije, muteho ebindi bintu. Value addition omu myanya yaitu teri mpango munonga kwonka turiyo nitukikoraho, turiyo nitukikoraho. Earl Ndongo, Priscilla, kuruga Bushenyi up to this level where you are muri Mbarara, of course haine ahu orabire to compete up to this level. Iwe no, kandi niinyenda ku, niinyenda, I want to put the same question to you. Ku orikuza kuba noreeba Western eine very many tourist attracting features. Nooza kukora ki ku makinga sure ngu ezi tourist attracting features abantu bazenjoyinga more than before? Um, thank you so much Mister Vincent. Ekyokubanza twine watubuza challenges. Mm. We have a challenge of abantu b'abanyankore nibamanya ngu ebi ebintu biri expensive. Nibateekateeka okuruga aho okaza kureeba hotel nungi nka Tuuza eine emikyeka eine ebintu ebi orikubaasa kureeba ebiboneire ahari Ankole nikikositinga esente nyingi. So awareness, we have to do marketing and aware people that ebi ebintu biriho kandi biri affordable nkaiwe niiwe omunyankore noobaasa kuruga aho oze oze kureeba ekitagata. Otakazayo wafuna ekizibu, zayo oreebe ebirungi ebi twine, take time ofeelinge attraction egyo. Priscilla ntakarugire ahari iwe ndikuza owa Hopkins, abantu baingi nomanya ngu barohokire omu Uganda twine ediini nyingi namunonga eyabarokore erikudominatinga. Kwokugamba ekitagata eki omurokore takakizamu coz namanya ngu hati yaaza omu bacwezi. Biharwe nibagyeshoshetinga n'abacwezi and many other features kandi I guess nibubaasa kuba buri obuhangwa so niinyenda oreebe omu kamera obyo omatize omuntu kugira ngu eky'obuhangwa ekintu ekikwataine n'obuhangwa kishemeriire kwaburwa omu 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 sitaane ninga shi omu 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 such kind of bad beliefs then abantu babaase kumanya kandi tukabahugura tuti oine okubahugura ota orikukozesa this platform. Mazima abantu abanyankore ekintu kiri kiti at for example nka monumental eclipse eri biharwe it is a historical site tikugira ngu harimu obucwezi no it is a historical site There was a fight, that's where the fight between two groups in Ankole region happened. So they put bakagiteekaho aho kugira ngu kibe ekiijukiro. Eh, kibe kiijukire hati abantu kubakuhurira cause eh, those are beliefs and myths eh, abantu nibiikiririza omu kibakuhurira not kugira ngu bakyerebiire ninga kibiireho wakye. So abantu nibamanya ngu n'ebyabacwezi only because nibakihurira kwonka waaza aha monumental eclipse okafuna tour guide akakushoborora why that eclipse is there, nooza kukyenga ngu tikirimu by'obucwezi. Iwe attitude egyo noza kugihindura ota nka Miss Tourism Ankole Region? Hati for example nafuna egi platform ndiyo ningambira omuntu abaire atakukimanya ngu eki ekintu tiky'obucwezi abe nakimanya ngu just n'ekyobuhangwa hakabaho ekintu aha ahantu nikyo bakitereireho batyo tikugira ngu n'ekintu kiri related n'ekyobucwezi. Another thing I wanted to inform you was about challenges. Challenge ei nkumanya ei twine omu Uganda ni infrastructure. We do not have airports, we do not have roads, beautiful roads zikubaasa kureeta abantu to these places. Ka nogira ngu twine airport omuri Nkore, nogira ngu enyonyi tizakuzire zikurandinga omuri Onkore? So nyowe ninteekateeka if we advocated for infrastructure development, hotels, roads, airports, nikiza kwanguhira abantu kwija bakareeba oku ahu turi. Okay, webare munonga Hopkins Ainomujuni. Tugambire iwe oine plan ki kuhindura embeera za za tourism kugira ngu buri muntu weena atandike ku thinkinga Ankole, abyame Ankole, ateekateeke Ankole eh, na munonga tourism kugira ngu eyeyongyere ebaase kuguma neereeta sente. Webare munonga omwami Vincent. First of all niinyenda kuba invitinga mwije ebiro 23, ebiro 23 July aha Sunday aha Las Vegas niturikuba nitu competinga grand final eya Miss Tourism Ankole kandi niturikuba nitworesa like more of our culture, beauty, culture nibirikuba biboniire so you come and be there. Yes and then challenge naza aha challenge nyowe challenge ei nkumanya ey'amaani ekusingayo amaani nakugira ngu abantu tibakumanya what value Ankole holds. Noreeba if am comparing na na outside countries za Europe ninga kare reka tuze Dubai tibaine enjura baine omushana gw'amaani kwonka Ankole twine enjura nungi twine green pastures twine beautiful ente nungi twine sites zoona ezi twabagambira kwonka abantu tibakumanya value yaazo. Yes and we are saying iwe nka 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 Miss Tourism Ankole region to be wamara kukwata engura egyo okagitwara pa Ahabw'okuba niinyenda ogambe aba camera eriho it is going to be put on record ahabw'okuba ninza kukugaruza aha ogaruke otugambire oti kandi mbwenu nkasuubiza kukora ebi kandi oba mbikozire oba timbikozire in case waagifuna iwe nooza kuhindura ota kugira ngu abantu bamanye the more okwihaho these challenges. I am going ninza kureebeka ngu na promotinga entalanta z'abaana especially youth in a way that ne promotinga culture ya Ankole. Nka n'emigisha nk'oku yaayatugambire nitukugyenda in different schools as a group nomara nk'oku twesimbire aha twena nitukukora hamwe in I know in the name of Jesus. Nitukugyenda So in different imaginations at high gear now. yeah. Nitukugyenda in different schools we promote talents of all the youth because abanyankore bari talented but we need to promote their talent in a way that promotes culture then ankore we may be able to market itself hati noreeba nk'abeshongozi abeshongozi aba abarungi abu twine nibeshongora orunyankore ba Karungi Sheebah ba Irene Ntale n'abanyankore kwonka nibagyenda beshongora oruganda because they want to market themselves how can we develop ankore us ourselves na n'orunyankore rwaitu abantu bakamanya where we come from. Webare munonga Ainomujuni and niinyenda kweyongyera kumanyisa abarikutureeba ngu omu studios egi ni program Education and Patriotism turi omu Ankole turiho nitugamba aha burungi bwa Ankole abaishiki bariho nibatutebeza oburungi bwa Ankole kandi bariho nibarwanira engure okuteera oburuuru okukahwa kare kwonka Tibakumanya who won and bakiriho nibabara oburuuru maybe Byabakama akiriho. naabara oburuuru yaamara kubwanjura then araatwara engure nawe nituba nitumwendeza emigisha kwonka itwe twababareetera aha batugambire oburungi bwa Ankole. Nitwenda kwebaza abariho nibatureeba from various platforms, eki murikukora n'eky'amaani. Egi puroguraamu nyamurungi the famous education show on Sky TV and the whole of Uganda. Turiyo niture nitugamba aha burungi bwa Ankole. Ankole hariyo ki? Omu dakiika emwe niinyenda kukuheereza bikye abakyazi. One, omu bunyakare, egyo enshonga nimanya ngu timukayenda kugigambaho kwonka niinyenda kushugaana kwabo. Of course abakutureeba when I talk of virginity, I know your minds go somewhere kwonka virginity nikitandikira aha kushugaana. Omwishiki ku akubaasa kureeba ebi yaaza omuri ebyo byona ebi ebi ntaragambe aha atandika kusiisikara, embeera etandika kuhinduka. So niinyenda abaishiki abo batugambire in one minute buri omwe virginity egyo abaishiki nogira ngu mwapurikinga egyo gospel abarambuzi bakaija western bakaija omuri Nkore bakashanga abaishiki bashugaine ensi tekatereera. Imwe ekyo nimuza kukikugambaho nimuza kukikoraho ki kandi kikabaasa kureeta abarambuzi omu western Uganda? Priscilla, I begin with you. Thank you so much Mister Vincent. Hati ekyo egyo enkora ya virginity. Traditionalism. Traditionally ohikire omwishiki ashemereire kuba ajugaine yaaza kuza omu bushwere. Kwonka twine ekizibu ky'okukopinga western culture. We are copying culture from outside instead of taking our culture tukaba niyo twabooreka ngu actually noobaasa kwija Nkore oshange omwishiki ashugaine w'okushwerwa. So ninki advocatingira munonga because niinyenda obviously naitwe abaishiki omuntu yaija Ankore kuronda omukazi ashanga omukazi agirizire ki? Ashugaine mazima. So nituza kwegyesa abaana b'abaishiki because Miss Tourism ne involvinga abaana b'abaishiki. Nituba educatinga about our enomu zitu ziira okuba oshugaine by the time waaza kuza ki? Omu bushwere. Kugira tutakakopa ebi turiyo nitureeba kuriya ngu coz ebi ebintu nibireetwa actually peer pressure na naki kushanga omwishiki yaayehayo bukyari kare Arikwenda ngu afiitingemu na n'abandi ebi bariyo nibakopa aheeru, ajware nka bariya abu areebire aha tiivi abajungu. Mbwenu kiri very very important kugira tu educatinge our girl children beekuume ahabw'okuba nakyo n'eky'obuhangwa it's like a tourism. Kyakibaasika okwekuuma? Nikibaasika mazima. Isabella, tugambire. Webale Mister Vincent. Um, honestly speaking, nyowe kunkwenda it's very hard right now uh, kugira oku okureeba obuhangwa bwa Nkore busiisikaire. Kwonka nka twakozesa this platform nitubaasa kugyezaho kureducinga rate y'ekiro titukakimara completely. So busiisikaire kwonka tibusiisikariire kimwe. Hapana. Nitubaasa No, kugira eki nitubaasa twatwara. kuhinduraho kwonka not Titukakimaraho complete. N'okushugaana kutukugaruza. Mpora mpora kwonka kigumire kyakuba abaana bari omuri Ankole buzimazima nibatuura okwo omu nsi z'aheeru tihaine oku orikuza kumugamba ngu nogaruza culture. Nitwenda abarambuzi. Kwonka Abarambuzi kwija bakashanga abantu okushugaana kutakiriho. Nogira ngu nituba tutakumisinga out. Ruth. Lucy. Ruth tell us. Webare omwami Vincent. Nyowe omu nteekateeka yangye, egi n'enshonga y'abazaire ei bashemereire kugambira abaana baabo b'abaishiki. Abazaire abazaire tibakibigambaho ebintu nk'ebi. Nibareka abaana hati twine na na protection eriho so omwana n'obu yaakukikora naamanya taratunga enda. Abazaire nyowe nintekyereza abazaire nibo bashemereire kuhana abaana baabo. Kandi nitwenda kugaitaho eiraka ryawe nka Miss Tourism to be. Owa Western, owa, owa Ankole. Nyowe nka Miss Tourism na natungire egyo engore. Of course naza omu mashomero ningambira abaishiki abandi virginity is the way to go because nobu wakozesa ebindi bintu oka preventinga nobaasa kutungamu ebindi bizibu. So virginity is the way to go. And then mbwenu ebyobuhangwa haine nkoku bikyendereiremu there is a lot of laxity. Hati nka Rukungiri hariho Kisiizi waterfalls. Ndagiireyo bakatugambira ngu mbwe abaishiki abaabaire batwara enda bakaba bagyenda babasindika over the cliff bagwayo bafa. Kwonka ekyabaireho hati tibakibikora. Tibakibasindika. Tibakibasindika. Mbu abantu bakaba bazayo oshanga omukazi aine nk'abaana babiri omwojo n'omwishiki. Ahikayo omwojo niwe yaabaire atwara sisita we yamunagayo. Hati mbu eizooba rimwe Omwojo akatwara sisita weye, murumuna weye, yaaza kumusindika omwishiki yaamunyurura baagwayo hamwe. So omukazi boona abaana baafa. So because of that abantu bakabirugaho. Kwonka nyowe ninteekateeka that is basically omurimo gw'omuzaire kuhana omwana waawe. And then also the church na n'amakanisa abaana babagambire nk'oku bashemereire kutwaza because nyowe nka Miss Tourism nimbaasa kukugambaho but it starts back from home, charity begins at home. Abaana b'abaishiki beerinde. Thank you so much Hopkins tell us iwe enshonga egyo nogigambaho ki okushugaana abarambuzi nitubenda kwonka nitubaasa kuhika omu western omu omuri Nkore bakashanga hatiine kiriyo. Nyowe niinyikiriza ngu okushugana kuri valuable era abaana abakureeba all the girls that are watching abaishiki bato abatakashwirwe keep yourselves safe batakababiihabiiha Aboojo batakababiihabiiha nothing tihariho kintu kikubaasa kugura your body tikiriho your brain your beauty it is valuable so to keeping safe yekuume but then as a debater nyine controversial idea nomanya ngu ensi eizire nehinduka obwire obwa kare nyakwenkuru wangye akashwerwa aine emyaka 15. Obwire obwa kare abaishiki bakaba bashwera baine emyaka 15, 14. Hati omwishiki nahitsya emyaka 27 atakashwirwe. Haza nabugana different people. Obwire obwa kare. Naaba ashugaine emyaka 27 egyo ninga naaba yashwirwe emirundi mingi? Tinkumanya. Then hati hariho na n'ekindi kugira ngu obwire obwa kare bakaba bafunire omwishiki omushaija ow'okushwera. Kwonka hati omwishiki niwe akwerondera. Hati niyo erikureetera challenge ijuka abazaire tibakugambira baana baabo, tibakibagambira kandi nabo bakiza omu nsi, bakiza omu mashomero na munonga aha universities baba confused then nikyo ky'okureebera okwihamu enaku baire kare. Kwonka waaba otarikubaasa kwekuuma oshugaine for long, make sure you protect yourself from AIDS. Ahakuba AIDS nekiita abantu. Ok ladies we turiho nituza kuza kakye omu break akaire kagyenda nikatutwara twasigazayo edakiika nka 30 nezo tukahendera program kwonka niinyenda ngu hati mbahe edakiika emwe mungambire in your view do you think miss tourism nebaasa kuhindura the status of a woman and how is it by the way status y'omukazi eri eta women emancipation ekaija abakazi mwine obugambiro before mukaba mutaruga omu kiyungu Now women are everywhere eh, muri nk'amasasi you know ko kuri government ya ya President Yoweri Museveni is almost full of women prime minister vice president and the likes so do you think this Miss Tourism can also add another brick omu kuhindura ekitiinisa ky'omukyara nenda kutandika na Isabella the girl from from Isingiro Webale Mr Vincent of course Of course it's true we are here twahindukire titukiri these local girls from campus yeah I can speak in me hati na twagambira abaishiki okwekuuma na virginity yaabo they've had so this is very enough okworeka ngu yes it's true Bekuume bashugaane ebyasigara ente niziba zaaba nyingi kuruga different areas omuri Nkore. Yes. Ruth. Webale Mwami Vincent. Ego ninteekateeka Miss Tourism nebaasa kuhindura status of the, of the woman and the, and the girl child because tureebe we are here we are on TV and discussing vital matters and important issues. Ninteekateeka Miss Tourism ne, nebaasa kuhindura status y'omwishiki kandi it's not only about Miss Tourism just nk'oku mukutureeba batiya it builds our confidence wena nohurira orikweyikirizamu niwe waza kujwara noyefaho it really does a lot. So you feel it is doing great work in your lives? Yes, personally omu secondary tukaba twimuka omu class mbu class meeting mbu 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 mwimuse engaro zanyu mugambe za complaints tinkwenda kubabiha omukono nka ntagwemereza. Kwonka hati dewa nanye ninza aha ngamba n'abantu it builds confidence, belief in yourself. N'ebintu bingi that there is a lot it does to the status And of a and woman. ku wanobaasa kugamba otyo then wamara kutwara engure. It's much more than I'm going to do. Priscilla, Priscilla tell us what do you have to say? Thank you so much Mister Vincent. Miss Tourism kwokuba kwokusinga engure nibakuha title ya queen but even ahi turi hati abaishiki 12 abariyo nibacontestinga for Miss Tourism Ankole we call each other queens. Nitweta Queen Hope, Queen Isabella, Queen Lucy. Already that is a title on your name. Kwonka okureeba Doctor so and so, kwonka okureeba Mister, Missus. So obviously ku bakweta Queen Priscilla, you, it builds your confidence, it makes you bold, it makes you elegant, orugayo nk'omwana w'omwishiki yoba outspoken. Like you can speak, you can talk. And not only, it's educative. Kwokuba Miss Tourism Uganda you learn yourself a lot about Uganda when you become Miss Tourism Ankole you learn a lot about Ankole as a region coz tinkwenda kubabiiha nanye hiine ebimbaire ntakumanya but I have grown to have knowledge about Ankole that I didn't know through Miss Tourism. Webare munonga abakutureeba nitwenda kubeebaza messages ni nyingi tinkazishoma nkazimarayo niinyija kuba ninshomaho later kwonka nitwenda kubeebaza omu bicweka bitari bimwe na bimwe Abariho nibareeba biki beitu aha bakutugambira oburungi bwa Ankole. Egi ni special edition ahakuba turiho nitugamba Ankole. Egi TV it is watched country wide, it is a national TV but today we are basing so much on the beauty of Ankole. Ankole hariyo ebintu bingi munonga ebi tutakagamba tukamarayo. Beitu Ankole neha hariho districts, twine districts nka. Bushenyi. Twine Bushenyi, twine Ibanda. Isingiro, Mbarara. Very good. Now, all those are many districts, Mbarara, even where we are, egyo yoona Nankore. So, ebintu bingi ebi twine, kugira ngu twine okubimarketinga as uh, the whole world can know, n'omuntu arikuruga UK akamanya ngu Ankore hariyo ebitakuri. Akamanya ngu n'emigisha yatugambira ngu hariyo akaro. Baatugambira ngu hariyo ebitagata, baatugambira ngu hariyo ebintu bingi munonga. Beitu iwe okwe hariyo ki eki batakumanya omuri Nkore iwe ariho naatureeba? Tusindikire messages aha namba ezo eziriho niziraba aha screen n'aha YouTube yaitu orikutugoberera sindika messages n'aha Facebook turiho messages ezo ninza kuzishoma aba ensi ebaase kumanya ngu Ankore is surely a land of milk and honey as it is always said. So reka tuzeho kakye omu bureeka twagaruka nituza kuba nitugamba aha nshonga ya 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 how Miss Tourism can help to solve the problem of climate change climate change global warming we have the, the problem because at the end of the day ensi eriho neehwaho abantu aba their theme is greening Tourism. tourism now how can we protect the environment kugira ngu ebe green ebe eshugaine esigare eshugaine etaine oku eri then tubaase tugipromote tugiprotectinge abarambuzi baije tugifunemu Keriho neehwaho River Rwizi of recent you have heard of very many charity runs bariho nibagyezaho kugipromotinga Yes. n'ekitagata eki ekibariho nibagamba at one time kikaba kyahwaho because of uh, different uh, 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 issues uh, tukapromotinga tuta ebintu ebi twine bibaase kutureetera revenue bibaase kuhindura Ankole a, a place to visit katugarukye. Sky TV, eiraka ry'abantu. Ibanda University. Academic Registrar, Ibanda University nayeta abeegi hamwe naimwe mwena abarikwenda kwongyera aha bishandizo by'obwegyese ngu obwahati initeki y'okwezi okwakataano hamwe n'ey'okwamunaana babetegurire ahabw'omwaka gw'eby'enshoma 2023, 2024. Ibanda University eyahiireyo kukugura abeegi aha rurengo rwa Postgraduate Programs nka Masters of Public Administration, Masters in Education Planning and Administration, Masters of Public Administration and Management, Masters in Education Leadership and Management, Postgraduate Diploma in Education, Postgraduate Diploma in Public Administration and Management, Postgraduate Diploma in Business Administration, Postgraduate Diploma in Education Leadership and Management hamwe n'agandi mashomo nyamwingi omu Undergraduate Programs nk'omu Faculty of Business and Management Studies, Faculty of Applied Sciences, Faculty of Education, Faculty of Humanities and Social Sciences hamwe na Short Courses nyamwingi. Tunga Application Form. com kuruga aha kibanja kyabo ekya intaneti www.ibandauniversity.ac.ug ninga gamba na Ibanda University ahari noti 774 2 0 1 0 4 3 na noti 756 6 4 4 4 9 4 na noti 7 0 4 3 0 6 7 1 0 Ibanda University, hard work for excellence. Kwonka shi muzeeyi, ka niiwe okira kweshongora, totuteererayo kamwe? Ikyenda ngu onywe kabiriti Ikyenda ngu onywe kabiriti Wamara kunywa kabiriti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriti Ikyenda ngu onywe kabiriti Buri muntu yagibuuza Ikyenda ngu onywe kabiriti Wamara kunywa kabiriti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriti Kabiriti Energy Drink orakacuncumura okanywe karakumara iriho kandi karanywebwa buri muntu weena. Abarenda kushubura kari omu maduuka n'omu masupamaketi goona omu ihanga. Teera esimu eya 0775 92 45. Jani Herbal Tea Drink eddekenda okuviira ddala mu miti gyaffe nakabala ekyokunywa ekimmalako obukoowu abaana bange tebakyeraliikirira na kubongoota nga basoma Aha! akaseera akanyuvu ne bakyali bange jane akakkanya mukyala wange ku mulimu n'abavuzi b'ebimotoka bakiweera obujulizi olwo nno muzeeyi wange ne yeenyumiriza mu kataliimu sukaali jane haboti drink atujjuza akolebwa aba jane hst limited musange mu maduuka mu basuubuzi ne supermarkets zonna mu ggwanga Hayo hayo Jane. Sky TV yakureetera omuzaano nyamurungi Nibihinduka, Things Change, ogw'Abantungamo United Actors, Reeba Rukundo. Kwonka noomanya ngu Baiburi neebiha ngu okufa n'okuza omu iguru. Noogira ngu rufu neeri nk'egi. Mbwenu ohurira ori omu iguru. Bwiwe bemereirwe aha rutaaha omu kiraasi ahabw'oburungi bwawe mpurira weena naasiriira naaba nk'ekisiriira. Beitu combination naakushaba omutima wanshaba akamuri hati mbwenu nituzigaita. Embeera y'obwangane. Entuura y'abantu. Nanyenda tutahe omunju nkusharuure. Wankyenga. Ebirikusesya hamwe na n'okwegyesibwa. Nkakugambira enshobe mpurikize. Aha niho waahika. Tegyereza omuzaano ogu aha Sky TV okutandika n'ebiro mushanju by'Okwamunaana ogu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Okumara emyaka 18 yoona, Peter Zuremu ari omu kishaayi kya Gospel Music ahari oru yaatunagamu ati Huroo! Ebiro 20 by'Okwamunaana omwaka ogu ahari New Mangura Gardens ahu omuri Mbarara ashagatirwe abeeshongozi banywani be boona, Lena Price, Simon Mirembe, Joyce Mugasha, By Faith Joram, Cement Florence, Geoffrey Bingana, Laben T, Best Emire, Julius Muhoozi, Julie Soki, Sunday Rukundo, Mera Asiimwe, Nabs, Justin Swas, Best Dativa, Afande Johnson, Lilian Nabasa, Herbert Giti, Richman Aral, Lady Diana, Kate Mukiza, Ameria, Kana ka Yesu, Semanda Justus, Kayesu Lois, Kanyesi Deborah, John Singer, Fred Kajimba, Michael Mugisha, Nora Nankunda, Mutagaya Dennis, Medotex Kasara Boy, Genkaba Marayo, okutandika Rwakataano shaaha mushanju z'eihangwe, endongo neeza kuba yatandikire kubaragurika, abaana barikuzaana, abaana okutaahamu n'enkumi itaano abakuru omutwaro, VIP 2000, emeeza n'ez'emitwaro ashatu. Kandi nyaburamwe mutasigayo abaana ahabw'okuba tubainiire eby'okuzaana byona nka bouncing castles, face painting, ice cream, abaana babonererwe. Ebi byona bishagikirwe aba Jojo Events, Mukama Niwamanya Investments, Sure Tunes, Amity Realtors, Rock Studio, Weldon Secondary School, Muscat Motel, Sonia's Restaurant, Promoter Gospel Vibes, Favored Evangelistic Ministries, Cubs Godfrey Expert Tailors, HD Events, Norbert Events, Glory FM, Grace Radio, Mercy FM, kandi byatebeekanisibwa Salvation Army Music. Iwe orikwenda kwetungira tiketi bukyari kare, teera 0779 12 29 21. Mbwenu mwana wa mama, akitaka kufeera. Noyenda kurinda omubiri gwawe gukaguma guri ogw'omutindo? Otakaafeerwa puroguraamu yaitu eya Physical Fitness buri Rwokubanza kuRwakataano shaaha 12 n'ekicweka z'omukasheeshe okuhika shaaha emwe obwo orikukora exercises za buri muringo hamwe n'ez'omurembe kandi ohwere omubiri gwawe okuguma guri aha mutindo. Lunch time request show aha Sky TV okuruga orwokubanza Okuhitsya Orwakataano shaha munaana shaaha ikumi z'omwabazyo niho turikuba nitukuta omu mood ya kyamushana. Okushaba akeshongoro. Okuhitsyaho birthdays noomanya ori okwo tokumanya muntu w'amaani ow'okucelebratinga nawe birthday. Twinemu obutumwa bwingi ahu surprise calls ziri nobasa kohereza obutumwa mama wawe, taata wawe, omwana wawe ninga shi boyfriend wawe ninga shi ex wawe. Kuruga shaaha munaana kuhitsya shaaha ikumi z'omwabazyo. Hanuya. Aha Sky TV. Iraka ry'abantu. Na Easy Boy King. Na Jenna Cubs baby. Bam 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 bam. Sky TV, iraka ry'abantu. Ogu n'omurundi niinyenda kubakiira omu segment eyaitu egi erikushembayo. Niinyenda kubijutsya ngu nyine abaishiki these are beauty contestants of Miss Tourism Ankole region. Nyine Destiny Ruth Nemigisha, ogu naajwekyera Sheema, akaruga omuri Sheema kuhika aha level egi. Nyine Isabella, Isabella naaruga Isingiro. Nyine Priscilla, Priscilla naaruga Bushenyi kandi Nyine Hopkins aine omujuni ogu naruga Sheema so ekikwereka ngu coincidentally it was not planned kwonka omuri Sheema nyine abaishiki babiri abu contestinga for the same which is which is okay and it is very good. Now niinyenda kukwakira iwe omureebi waitu omurungi owa Sky TV egi ni Education and Patriotism the famous education show turiho nitugamba aha burungi bwa Nkore. Nkore habayo ki? Birungi ki ebiriyo? Beitu niinyenda kuhitsya puroguraamu egi neesiponsaringwa nainga shi neekuhikibwaho Honarebo Robert Rukaari, ogu ni MP wa Mbarara City North. Mbarara City North niyo erimu ebitundu nka bya Biharwe, some parts of Koranorya and the rest of the Mbarara City erikukunganya Mbarara City because twine Mbarara City, twine Mbarara Municipality and Mbarara is no longer a municipality, it is now a city. So Mbarara City North, then twine South. South, I think twine Mwine Mpaka, then North, Robert Rukaari. Mwebare munonga kandi abarikutureeba kuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe. N'abaishiki bangye niinyenda ngu tugambe aha nshonga ya global warming. Ensi eriho neehwaho, abantu bariho nibatema ebibira, abantu bariho niboosya ki enyanja ziriho nizihwaho nibazinagamu obucupa, nibakora ki. Bo nibaza kukozesa bata their position to make sure that they prevent the environment erimwe kuhweraho kimwe ninga shi tubaase kugira eki twasevinga ensi ebaase kushugaana haza twaba nitweta abarambuzi babaase kugira eki baashangaho. Niinyenda kutandika na na this time my friend here Hopkins tugambire you in case you win nooza kumekinga sure ota ngu wasolovinga problem egi eya global warming? First of all, niinyenda kubagambira ekireteire global warming. Noreeba abantu nibagyenda omu swamp bahingamu oshanga bahingiremu ebitakuri ekyo ekiti kihikire bagyenda batema emiti like Karinju forest nibagitemamu emiti buri izooba buri izooba kandi Karinju forest ne protectinga za gorillas, animals kandi netureetera good climate. Noreeba Katonga ekaruga kubooga because ebintu ebi barikukora omu river banks nibyo byareteire habaho that kind of climatic change. So naheza kuba ambassador wa tourism kiri important munonga ngu tureberere obuhangwa obu. Make sure niza kukora tree planting campaigns abantu basimbe emiti at least omu compound yaawe obe oinemu nk'omuti ninga oinemu nk'emiti eshatu. It is important nooba oine shade nungi omuti gwakura omu compound yaawe it is a perfect shade. Then pollution erekyere aho like plastics abantu ba recyclinge plastics mureke kunaga obuveera omu itaka ahabw'okuba ku orikunaga obuveera omu itaka nooba waita fertility ya soil kandi Ankole turi abahingi nk'oku twakigamba. Webare munonga Destiny. Ruthie, tugambire tureebe iwe noza kuprotectinga ota environment na munonga orikugyezaho kusolovinga ekizibu kya global warming ekikumaraho ensi egi n'obutonde bwaitu. So webare omwami Vincent, theme ya Miss Tourism Uganda this year ni greening tourism. So greening tourism nkyeza ngigambe omu omu rujungu. Greening tourism is tourism with the aim of being environmentally friendly to the tourist attractions and also the tourists having environmentally friendly services and also to reduce the negative effects associated with travelling. Twaba nitutambura haine ebintu ebi turikukora ebi ebikutuma obuhangwa bwaitu bwashishikara. So ebi ebi harimu nka greenhouse gas emissions, harimu unfair treatment of wildlife n'ebintu bingi. So under the theme of greening tourism, nyowe naaba natungire engure egyo, nk'oku naanagambire niinyenda kukora n'abaana b'amashomero na bakuru b'amashomero, so nituza ku organizinga za trips, omu trips mwagyenda muri abantu baingi omu motoka, green house gas emissions are reduced, kwonka buri omwe yasharamu ngu nakugyenda omu motoka eyeye, gases eziraba emitted niziza kuba nyingi, so pooling is one of the things we are going to work on, to promotinge trips z'abantu kugyenda hamwe, then the other thing. And the last one before we go to Isabella. The other thing, the tourists n'abarambuzi baine kuba educated. Nituza kuba through those tourist attraction centers nituza kutamu nka maybe dustbins tubahereze bwa flyers ba, bakore ki bagume ba, baruga ahantu bahaboneze batakanaganaga kasasiro bagibiike ba, haatariho ahokunaga bagibiike baginage owaabo. Webale munonga Isabella. Problem ya global warming iwe ogiiniire magyezi ki? Nyowe ningira ninza n'okugambira abantu nimara kumugambira abantu cutting down trees cutting down trees trees okushara emiti sometimes kiri important ahakuba nibagikozesa so ekikuru n'okwegyesa abantu ngu watema omuti byara ogundi waaba watemire gumwe byara ebiri. Kwenda to reducinga ekizibu kya drought. Ekindi noku to advise abantu obutanaganaga obuvera. Obuvera tibukujunda. Nibabunaga omu itaka oba nohinga oshanga ebivera biri nk'omu mwanya ekintu kitakabasa kumeraho. Mbwenu it's all about advising people aha ky'okukora but okuba limitinga don't cut down trees, don't cut down trees I think sometimes we mislead people ahakuba emiti nibaba nibenda kugikozesa. Ekikuru n'okubegyesa okabashomesa watema omuti byara endiijo. Obuveera wabukozeise bwosye ninga burundane in one place mbwenu n'okwegyesa abantu ekikuru eky'okukora. Webare munonga Priscilla. Thank you Mister Vincent. Nyowe nyine okwikiriza ngu twa educatinga abantu about having a very beautiful environment nikiza ku contributinga a lot. Tukegyesa abantu ngu emiti omuti we can't stop titukabaasa kurekyera aho abantu kukora ki kutema emiti kwonka obviously twine okugumizamu tuba educatinga about tree planting kandi ekindi twine okwegyesa about people how to use dust bins Dust bin ziri buri hamwe hoona in towns, in cities, in almost. all areas kwonka n'omuze ogu twine okweteekamu na tukaguteeka omu bantu ngu waheza kunywa soda yaawe otakanaga akacupa omu muhanda noobaasa kuguma nako paka okatware kagire ki kabe disposed in the right way instead of polluting the environment. Webare munonga. Um, abarebi baitu abarungi, bitu turiho nitugyenda nituhindura program. Program ekiganiiro eki kyakiboneire, turikugamba aha buhangwa bwa Ankole, ebintu ni bingi ebiri Ankole kandi ebyo ebi oine kumanya especially our friends in Buganda, Busoga, uh, even in Kigezi by the way, they pass through Ankole to go to Kigezi but I think some of them do not know the beauty of Ankole. Harimu ebintu bingi. Haza ebyo ebintu Abariho nibabitusyaho these are beauty queens abariho nibarwanira engure ya Miss Tourism Ankole Western Region. Empaka ezi niza kuba ziriho next week on Sunday aha Las Vegas Hotel omuri Mbarara. Muzeyo mureebe abaishiki aba ku bahangura engure, abaragihangure nabo tubayozeyoze tubakurusye kandi mureebe oku twakubaasa kubahagira babaase kuhikiiriza ebiteekyerezo byabo ninga shi their aim. Ku protectinga environment, ku protectinga Ankole, kugiguza to the rest of the world. Turiho nituza kugira ngu tuhendere ahakuba tutakahendeire, iwe omureebi waitu omurungi abaishiki aba ba twagamba bingi, buri muntu yaagamba ebye kwonka niinyenda kubaha chance buri muntu akuheereze their last message kandi atukakase kugira ngu atumatize kugira ngu we engura emushemereire kandi yaagifuna ku eraamuhindure n'oku eraahindure abandi omu dakiika ibiri zonka. Niinyenda kutandika na na Destiny. Webale omwami Vincent. Egyo engure nyowe nyowe nyine dreams zangye ebiteekateeko byangye ebi ndikwenda kukora ku ndaabe nahikize emyaka nkiri muto so naamara naatunga egyo engure it's a stepping stone for me to get opportunities for the career I wanna pursue so Natunga egyo enguyo nekunyamba kutunga za opportunities ezi ndikwenda kandi ninza kuyamba n'abantu b'oweitu to educate them more about tourism and promote love for our region. Family ninga omu kya omu district? Ab'oweitu nima ab'oweitu nimanyisa Ankole. Oh. Ankole. Okay. Okay. I, Isabella. Isabella Ainembabazi tell us iwe noza kukozesa ota position yawe nka because we are now imagining you have it. Yeah. Ogishemereire? Very much. Okay, so tugambire n'okugikozesa ota and how to change people's lives and how will it change you? Um, webare mm, ninteekateeka ngu okumpindura tikikwetagisa kugira mbanze kufuna that crown right now I'm changed akugira no matter when you're called a queen you have to act a queen so mbwenu na nabonire this crown ningira I will be more than a queen I will do the needful ninza kubanza nyegyese abantu b'owaitu okwesingira masha nibetenga kwega bingi mbwenu ninza kukozesa the platform okukora different things honestly okuyambaho ankole actually na etari ankole yonka Uganda tourism ne einemu ebintu bingi very many so titukuzagamba about ankole kugira we are contestants in ankole no nituzagamba Uganda at large. Yeah. Webare munonga uh, Priscilla. Tugambire whether you are fit for this and in case it is already with you oku oragikozese to impact the lives of the people in Uganda and uh, in Ankole and the rest of the Ugandans. Thank you so much Mister Vincent. Mwebare munonga abareebi ba TV kwonka nyowe nka Priscilla ninteekateeka ku ndafune egyo enguuri Ninza kugikozesa omu mirimo mingi munonga mazima. First of all, okukunda kwangye kwa culture yangye na n'eihanga ryangye, ningira egyo drive yo yonka niyo erambaasize kuhika ahu ndaabe niinyenda kuhika and that is Miss Tourism Uganda. Ahabw'okuba ninteekateeka okukunda kwangye oku nkunda my culture and my country nikuza kumpisayo. So ninza kukora munonga na na every last mostly with the minister of tourism Mister Martin, Honourable Martin sorry ninza kukora munonga nawe to promote tourism in Uganda because we aine resources z'okukora ki z'okuteeka Uganda somewhere in tourism. Thank you so much. Hopkins, Ainomujuni, tell us from Sheema, how are you going to use your position just in, in few minutes? Um, Noreeba Miss Tourism is a platform that has made me a better person. I feel like a, a lady, a lady of value kandi ninza kukozesa egyo egi platform ei bampereza because bagimpaire n'omunabe. Nimanyisa nimanyisa kuba kuba ori omu competition n'oine platform already ninza kukozesa egi platform kuba role model to the young youth. Abaana bato abakiri omu secondary schools, I am studying ndimu ninshoma amateeka niinyenda kurwanira human rights z'abantu kandi nimanya ngu abaana bato nibetaaga kureeba omuntu muto nawe arikukora ebintu then bakafuna like like ambition ninga bakafuna role model nawo okuba kare okuba inspiringa kukora ebi bakwenda kukora so I want to be a role model to the youth in Ankole. Mwebare munonga. Um, abakutureeba mwebare mwamuri abahurikiriza barungi kandi nitwenda kubasiibira kwonka tutakabasiibire maybe kambaho edakiika edakiika eseconds 30 uh, uh, your parting message. Uh, let me begin with uh, yes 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 tell us you. Mwebare abareebi ba Sky TV. Obutumwa bwangye bw'aha muheru nimbashaba mwije mutureebe aha Grand Finale on Sunday shaaha munaana Las Vegas Hotel. Kandi naramutsya n'ab'omuka abaasheema. Bariho nibakureeba. Mwebare munonga Isabel. Mwebare munonga abareebi ba Sky TV. Okure Sky TV nimukora omurimo gw'amaani mwebare mwebare munonga kutureeba. Ebigambo byangye by'aha muheru ni nk'obuhabuzi Okupuromotinga tourism omuri Ankole omu Uganda tikikwetagisa kubanza kuba miss ninga kwesimbaho nkaitwe. Mbwenu iwe omuntu weena ori okwo omu districts zoona omu Uganda nobaasa kupuromotinga tourism in any way, in any any way mbwenu nibyo ebigambo byangye by'aha muheru mwebare. Priscilla, tubahe message yaawe erikushembayo turuge aha. Mwebare munonga Mister Vincent. Abantu mwena nashemererwa munonga kuba ndi aha. Mwebare kutureeba katuhamye mwayega bingi ebi twabagambiraho kandi ninshaba abantu mugire okukunda mugire okukunda kwingi mwekunde because tihaine omuntu akubaasa kukukunda otakabandize kwekunda. Mwekunde mukunde culture yanyu. Tuyambagane tukoragane twena tukurakurane hamwe mazima mwebare munonga. Webare munonga. Yes Hopkins aine omujuni. Webare munonga kandi nashemererwa munonga kuba ndi aha TV nimpamya ngu na inspiringa abaana bato abari okwe nimwe mwije next year mwesimbe ahabwa Miss Tourism mube part Mube part of the development ya community yanyu mutakanaga obuveera omu itaka mureberere ensi yanyu ahakuba eboniire. Mwebare munonga Sky TV eiraka ry'abantu itwe turi eiraka ryanyu turi eiraka ryawe eiraka ryangye niinyenda kubiizukya ngu omu studios naaba nyine these beauty queens of contestants ba Miss Ankole Miss Tourism Ankole Region naaba nyine Destiny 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 Nemigisha. Yes. Ainembabazi Isabella. Kankunda Priscilla. Ainomujuni Win Hopkins. Of course nka Sky TV itwe nitubendeza ebirungi byonka, nitubendeza okusinga, nitubendeza okutwara enguri egi babase kukozesa n'ebirooto byabo babase kubihikiiriza. Egi program erikuba eriho buri Rwamukaaga shaaha mukaaga mpaka shaaha munaana niyo program erikwendeza abaana bato nkaaba ebirungi babase kukurakurana omu ihanga ryabo bagire eki barisaavinga ahabw'okuba It is ours, it is our country and we can always be happy in it by participating and putting itafaari aha ihanga eryo ahabw'okuba n'eryangye n'eryawe. Sky TV eiraka ry'abantu. Mwebare munonga, naatsigara ndi Vincent Mujinya Bwijuka nka buriijo mpaka Orwamukaaga eshaaha nizo zimwe otarugaho. Bye.